Dam dam u hinam u, sopite ho. Tulai sung guju daikai kisuh lou ti ding ham, kisuh ti ding ham o. Gari neo katol, neo khat gu kache in ahile, kadammo pi in. Ni ni, ni thum, ni thum ling tam o boi. Ni thum, ni thum jong hung val tan ti. Lupna jal khun toh kikhen louvin ka um in. Ka status a chun neo khat taona ngaichat kaphong in. Loi le pai, sopi u le nao khat le ni in taona hei kop in. Taona ho jal in oldom in hinkho kamang in. Tuni chu kahung oldoh le, kalou neh ho hat in, kana jong ngong. Kei jong chu kana kisil louna sot phat in, khosih nat ahi jeh chun kisil thei pon. Kahung kisil lai in ahile, kana vah in, hia chu video chomcha kahin bol ahin. Kakipah in. Pathen in pha eisahpi ahile, maban a jong program aum jing in. Taona kikop u hite. Kimu louna, ahilou le kei jong YouTube a kahung pao louna sot phat a tunia hi video chomcha kahin bol ahin. Live kabol got le kabol mo khen. Tia kahin mo bol jeng ahi. Idam u le, alu dol lang jong kahin phah kit ding ahin. Alu dol lang kaphah lou hi kei jong kalunggel anom pon. Kimi toh kakikhen lhon in tulai hi. Kei in a ka um in, ama kom jong ka phapuh thei ji pon. Jingkah jong le, atehpun a ka thah ham ahilou le, auto ham a ache jin. Kei jong aphon lam a ka che nom jin. Akham kham a Kimi alu customer ho. Amaho toh i um khom, i kimu khom le anom in. Chu jong um thei tapon. Ti jong le, hung kiphan an tin. Pathen in jong tun vang phatante tia chu ita hi i koi chu hin tin. Ahivangin kei dingin anopmo na chan aum jin. Sun le ipi ham dammo ka thoh jing lai in, ka chanu ma dammo kit ahin. Ka nu jong mi bang a phal jou ahilou jin. Tuilum, them, cha, ti ho, i duchat teng le. Mihem in i ji kingai ji ahin. Ahile vangin la Kimi hi alu dol lam a. Alu toh kingai jo in tulai. Loi hung kholai leng nam Kimi. Bye. Damsel sel u te. Kei jong kahung kangdoh tan. Nangho jong damsel sel uvin tulai hi. Dammo a hat in kichih thei u te. Damsel a i kimuto kah lai seuvin nabonchauvin sun tin chibai le. Jan tin mangpha.